Nabayagan ang parikot dagiti residente iti Sitio Tabo Dalupirip itogon Benguet. Ti panagdalyasit iti Agno River. Nang runa iti panakaybunag dagiti nadadagsen a kargada gapu iti kauan ti rangtay at dalyasaten ti lugan. Ada nga ta aksyon ti lokal a gobyerno. Ada detalye ni Jessel Kate Lapisar. Ilablaban dagiti residente, barangay kan municipal officials iti itogon ti pan nakaitakder kuma ti rangtay iti Sitio Tabo barangay Dalupirip iti Agno River. Tapno maliklikan ti pan nakaiyano dagiti lugan nga agbalasiw iti karayan kan pan nakapukaw ti biag iti kanito a dumakkel ti lebel ti danum. Sigun kadagiti residente, nabayag tinasao a parikot a kaawan ti rangtay. Nupay kasta, arig na naggaraw dagiti masaknan nga opisyal iti ili nga agbirok iti pondo para iti daytoy, kalpasan ti nagsaruno nga insidente ti pan nakaiyanod ti lugan. Immuna ti dandanipan nakaiyanod ti lugan ti padi ang nagmisa iti nasao a sityo. Gantipan nakaiyanod ti nagluganan dagiti photographer anang itunda iti ipupusay ti dua nga individual. Sigun kani Manong Ambrosio a kagawad ken nabayagan nga agnanaed iti lugar, pabaliw-baliw ti sitwasyon ti danum iti karayan. Rason no apay maipawil ti panaglagoy ditoy, kastamot a mapalpalagipan dagiti lugan a bumalasiw iti karayan. Kuna da nga agbalasiw da, bambantayan mi suda lang may da aglangoy kat ibawbawal nila ta ti aglanglangon dito. Idila ang March 31 nang ipasa iti resolusyon ti Sangguniang Bayan ti Itogon amang kidkid daw iti presidente para iti 200 million pesos a pondo tapno maibangon ti rangtay para iti lugan sa Jai. Addang daytoy tapno maipasigurado ti kinatalged dagiti umili kan dagiti bumisita nang runa dagiti dumalyasat iti lugar tapno malapdan dagiti didigra ang mapasamak. Malaking tulong sa mga tao dito sa komunidad, lalong-lalo na sa eskwelahan na alam natin na ang mga bata tumatawid dyan sa ilog na yan. At buti na lang mayroong hanging bridge na matibay kaya nakakatawid sila ng maayos. Pero minsan kung kailangan na may mga bagahe na pupunta sa school, need talaga na yung sasakyan tatawid dyan sa ilog. Ilang taon na naglalakad ako dito, papunta sa school. Hindi lang ako ang makikinabang, lalo yung mga buong komunidad, yung mga papunta sa ibang sityos ng Dalupirip. Malaksid iti dayta agserbi ti rangtay tapno napartak ti panagdalyasat dagiti motorista nga agturong iti kabangibang nga ili ti Itogon kas iti San Nicolas Pangasinan ken dadto mapay. Magiging alternate route yan. Maraming kasi tri-boundaries yan, pwede ka nang dumaan pa ng Biskaya. Namnamaan damat ang makita ti presidente ken ti DPWH ti sitwasyon iti lugar ken iti kinapatag ti maising-singasing arang tay. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.